Ey, ¿y ese bellaco? Eso es para... No, el bellaco que está ahí apoyado disfrutando de las vistas. Sí, de la truco ahora. Como se... Mira, eso ya se da alguna y no estaría ahí. Lo que sea y mirando, que le han llevado lo que sea. ¿Cuánto tiempo era? Wow, quello no, via, va.